Dos rohanta ate. Hubereng partingkian, nga i lirik parsinabung ahu. Jadi na rap baru do mardongan sahuta. Alai kesempatan lumobi tu hamu ina. Adong dope bintaonta tongtong, adong so tapasahat tu bona hasuhuton. Boha hamu inanami? I do, unang marsigoitan hita annon dung bubar da. Jadi pos ma roha. Antong mauliate ma di hita. Songon i ma nang di hamu bona hasuhutonnami. Nangkin di na pasahat hami marhite holong na sian Tuhanta i, di angka hata pasu hata babi na mardongan sahuta. Songon i anggaran dasar anggaran rumah tangga na hupasahat hami marhite sarikanta i. Molo tung songon i pe haroronami dohot sipatupaonta sian hami dongan sahuta, asa tintin na nitoba ma antong hodong lais ni ruma. Songon i pe na boi tarpatupa ni dongan sahuta, tu godangna ma ianggo pinasuna. Bagian do ni sude nangkin na mandok hata, hera ni pahompu na, on dope ate. Boha, andorang so pahompu hami tu hamu raja ni